Hola muchachos, seguimos con la conversión del portugués, del español al portugués. Y hoy vamos a seguir con otras dos vocales, que es la O y la U en principio. Y vamos en materia. Vamos con la O. La letra O tiene la particularidad, igual que la tiene la letra E. No sé si vieron el video de la letra E. La letra U, diga, tiene la particularidad de que cuando está el comienzo, no se dice O. O sea, la O normal. Como por ejemplo, opção, opção, ocaso, olhar, obter, ontem, orden. O sea, la O se escucha normal, como en el español. Pero cuando la O se encuentra al final, se escucha como una O apagada o U. También se escucha como una U. Por ejemplo, outro, outro, opaco, opaco, olhos, olhos, ombro, ombro, ovino, ovino, óptimo, óptimo. O sea, se escucha como si fuera una U al final. Ustedes no van a escuchar a nadie decir óptimo. No, es óptimo, óptimo. O simplemente con la M entre dientes, óptimo. Dependiendo de la palabra que venga de la letra que venga después o antes, la O se va a sonar es como una O opaca, como esta. Por ejemplo, en la palabra ortodoxo, ortodoxo, o en la palabra ocioso, la O en el medio se escucha pero con bajo, O, ocioso. Y cuando la O tiene la tilde, que es donde da el golpe, que es la que hace que la palabra tiene la subida, tiene la fuerza, la O suena como la O española, O. Como por ejemplo, ontológico, ontológico, oprobio, oprobio. Terminamos con la letra O y ahora vamos con la U. La U no tiene mucha complicación. Lo que tiene es que cuando la palabra que le sigue a la U es una N o M, tiende a fundirse con el sonido de esta. Por ejemplo, un, un o atún, atún. ¿Ven cómo la U queda casi que no se escucha? Casi que tum. Y, y hay algunas palabras que la U, cuando está al final, se escucha como una O, pero son pocas. No tiene lo que tienen que recordar
es que en el portugués prácticamente se habla entre dientes, no hay que abrir mucha la boca como en el español. Ahora vamos con la che, lo que en español sería la che, que es la CH, que la particularidad de esta letra que funciona como una palabra, se pronuncia shi, shi. Por ejemplo, ¿se acuerdan del video que dice chama? Chama es como se escribe, pero se dice llama, llama. ¿Y qué es una llama? Fuego, es una llama. Chamo, que se escribe chamo, en el video que yo hice el short que hice de chamo, se escribe llamo, y llamo es llamar, llamar. Todas las letras, todas las palabras que tengan la CH, la pronunciación es sh. Ahorita les voy a dar una lista de esas letras. Por ejemplo, chiclete, chiclete, cheirar, cheirar, chuva, chuva, chave, chave, lanche, lanche, chinelo, chinelo, chupeta, chupeta y churro, churro. Y el que vimos anteriormente, chapéu, chapéu. Entonces, el segundo video de este tipo. Para más, síganme, like, comenten. Importante que comenten si tienen alguna duda. Síganme, hasta luego, nos vemos en el próximo video. Chao.